Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ ha pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21, ka nehˉ 3 te leh 6 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ lehˬ, Ngaˬ ngaˇ ca-e shaˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui kaꞈ k'ai-a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ yawˇ hui ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, Maˇ g'a tehꞈ yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haw loꞈ k'oˍ laꞈ sha paˉ lo geuꞈ hpehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui geuꞈ hpehˇ htaˇ, ngaˇ maˇ maˇ g'a ve pa taw, geuꞈ htaꞈ g'awˬ maˇ g'a. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ te-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ scientist tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Thomas Edison tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve daˆ aˬ miˍ, ไฟฟ้า aˬ miˍ shiˍ g'euˆ ve chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˉ lawˉ peuˇ aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve daˆ aˬ miˍ shiˍ chi teˇ maˬ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ caˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e 1000 pawˆ g'a te ve yoˬ. 1000 pawˆ te nyi leh g'a ve teˇ yanˇ, venˇ awˬ hk'aw chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ taˍ leh, yawˇ aˬ miˍ tuˉ maˍ te ve yoˬ. Hk'e te awˬ yanˇ gaˬ leh chaw gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ caꞈ nawˬ teh-a leh, tuˉ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ yawˇ te tawˆ taˍ ve daˆ aˬ miˍ shiˍ chi ca yuˬ-e tcuh ve, oˇ ve hpaˇ kaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˉ lawˉ peuˇ ve aˬ miˍ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ kawˆ veˆ leh hpehˇ ce sheˍ ve, hpehˇ ce sheˍ ve pa taw hkoˇ-e ve yoˬ. Hkoˇ-e ve pa taw, teˇ shehˍ tiˉ te ve pa taw, oˇ teˇ nyi tuˉ maˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw, Edison chi htaꞈ ma k'oˆ le, Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aˬ leh ci hkoˇ-e pa taw te maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ mawˇ maˇ heˆ, awˬ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ k'o k'awꞈ laˬ-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ te g'a leh k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpoˆ chehˇ-a htaˇ, aˬ miˍ shiˍ tuˉ maˍ tuˬ awˬ pon ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ hkoˇ-e ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ ca k'awꞈ yuˬ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ htaꞈ k'ai tcuh leh, a suhˉ htaˇ teˇ pawˆ hpehˇ ce leh hkoˇ tawˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh leh, maˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hpaˇ chi ca yuˬ leh laˬ ve yoˬ. Laˬ leh aˬ miˍ caꞈ nawˬ-a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yawˇ tuˉ maˍ piˇ htaˇ, aˬ miˍ ba te ba laˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh laꞈ sheh hpoˆ htaiˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ chi saˍ laꞈ chi daˆ aˬ miˍ shiˍ teˇ tawˆ paˍ Edison chi ve htaꞈ na nyi ve, Nawˬ mehˆ aˬ htoꞈ ma pa taw, a suhˉ teˇ pawˆ te leh hkoˇ ce hkoˇ-e ve hpaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh piˇ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Edison k'oˆ piˇ ve, Yawˇ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ kaꞈ veˆ ve pa taw, yawˇ awˬ to yawˇ maˇ yonˍ ve pa taw, g'a ce hkoˇ-e kaꞈ, yawˇ chi ve chi yawˇ awˬ to yawˇ teˇ co-e ma yawˇ yonˍ tuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ yonˍ g'a tuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh piˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ shonˇ ve chaw teˇ g'aˇ, ce k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ htaˇ, yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, kawˆ ve chehˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, te tawˆ taˍ ve daˆ aˬ miˍ shiˍ chi htaꞈ yuˬ leh aˬ miˍ hk'a dehꞈ tuˉ maˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn. Chi pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ te tuˬ, k'awꞈ gu te tuˬ, kanˉ g'a k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shonˇ k'ai ve deˇ deˇ hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw taˍ juˇ puiˉ la htaˇ, teˇ nyiˇ piˍ juˇ a k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ paiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ nawˬ teˇ pawˆ paiˍ-oˬ ve law, teˇ pawˆ tawˇ k'awꞈ paiˍ la, yaꞈ k'aw taˇ juˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ juˇ shawˉ tcuh k'o, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, maˇ mawˬ jaw, maˇ hpuˇ jaw, maˇ te jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, te ve teˇ yanˇ maˇ hpehꞈ la ve, maˇ cawehˇ ve, yaꞈ-e ve, hpiˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ gu te tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, daꞈ la ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Peˍtruˆ lehˬ ngaˇ ca shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ngaˇ ca ve, mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˇ ca ve yoˬ. Teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, mvuhˇ hteˇ la-oˬ leh ngaˇ ca yaˇ maˇ heˆ-oˬ, geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ caw tsuhˇ leh g'aˇ jehˇ tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai leh haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo chehˇ leh pehˬ shaˉ lo ve chaw mawˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ piˇ ve, Oˇ hk'e te bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ chi Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ nyi haˉ te haˉ te leh mvuhˇ hk'a hteˇ kanˉ te leh maˇ g'a ve Peˍtruˆ chi, htaꞈ ma k'oˆ le, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hawˉ loꞈ k'oˍ chi htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai ve, ngaˇ hk'aˬ hk'aˇ htaˇ g'a ca tuˬ ve, ngaˇ hk'aˬ teˇ hk'awˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te ca tuˬ ve Peˍtruˆ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shiˍ ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Teˇ haˉ ma ca leh maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ. Yawˇ ve hawˉ loꞈ k'oˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ dawˇ ve pa taw, hawˉ loꞈ k'oˍ teˇ hkeh k'awꞈ kuˬ a laˬ hk'e nyiˇ hkeh hkeh kaꞈ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ teˇ nyi Peˍtruˆ lehˬ, ngaˬ teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˇ ca ve kaꞈ maˇ g'a-o ve pa taw, ngaˬ maˇ te-o, ngaˬ geuꞈ maˇ hpehˇ-oˬ, ngaˬ geuꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ teh-oˬ ve k'oˆ leh geuꞈ maˇ hpehˇ hk'e k'o, Peˍtruˆ lehˬ ngaˇ g'a tuˬ mehˆ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa k'ai tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geuꞈ kaꞈ hpehˇ ve yoˬ. Ngaˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 3 leh 6 chi ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Chi pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve, k'awꞈ la ve pa taw, a shu yawˇ hk'aw a shu yawˇ te jawˇ meuˍ ve kanˉ ngaˇ ca ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te ve hk'e, Peˍtruˆ ngaˇ ca ca e k'oˆ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh ngaˇ ca e k'oˆ leh k'ai leh ngaˇ ca ve yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a. Pehˬ shaˉ lo chaw teˇ g'aˇ nyi yaˇ teˇ g'uiˬ ngaˇ g'a-o laˇ k'oˆ laˇ ve maˇ g'a k'oˆ piˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ hpehˇ piˇ-a k'awꞈ k'oˆ laˇ leh yuˇ meh. Oˇ hpaˇ hkawˇ a na leh laꞈ sha paˉ lo hpehˇ piˇ-a htaˇ ngaˇ maˇ maˇ k'awꞈ g'a htaˇ, chi ve Yeˍsuˆ law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˇ maˇ g'a ve pa taw, pehˬ shaˉ lo k'awꞈ la chehˇ-oˬ ve, g'uiˬ pfuhˍ paˆ lo k'awꞈ la chehˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ sha paˉ hpehˇ piˇ-a k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ yuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ-a ve yoˬ. Awˬ tehˬ na ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 21 ka naˉ 15 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˉ ve Peˍtruˆ htaꞈ, Ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ shehˆ pawˆ k'awꞈ na nyi leh, Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˬ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve shonˇ-aˉ ve chaw Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui hpeˆ dawˇ ve, ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui hkeuꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te leh maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ te k'o, ngaˬ hui chi g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve law tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, tcuh yaˇ uiˍ, prophet Yawˇnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yawˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, venˇ chi ve htaꞈ 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ te luˬ tuˬ ca k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˆ chi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na awˬ lawn k'o, yawˇ Niˉnaˍveˍ venˇ k'oˆ chaw Aˍsuˇriˆ chaw hui ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve, Aˍsuˇriˆ chaw k'oˆ chaw yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ caˇ leh ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ maˇ k'ai gaˇ, maˇ ca hto gaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh yawˇ lehˬ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpaw-e ve hpawˇ lo mvuhˇ haw meuˇ laˬ piˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu tcuh ve, ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ tcuh ve tehꞈ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ lonˉ k'awꞈ hpeꞈ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hk'aˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ca k'awꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yawˇnaˆ chi chi teˇ pawˆ lehˬ maˇ g'awˬ hk'aˇ-oˬ, k'awꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi Yawˇnaˆ htaꞈ teˇ pawˆ tcuh leh maˇ k'ai laˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ pa taw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh ve le. Yawˇnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma k'awꞈ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ aˉ hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve hk'e, Yawˇnaˆ htawˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na taˉ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ shaˍ loˍ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ lo taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ g'awˬ chiˇ veu laˇ leh yawˇ geh lo laˬ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ k'o, chaw haˉ chaw te chehˇ ve chi haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ma, haˉ k'oˆ haˉ k'oˆ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ chi nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawˉ peu haˉ pui baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tehꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ haˉ pui htaꞈ hpehˇ baˬ leh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te caˍ te taw taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ le, maˇ paiˍ puiˉ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ e ve paiˍ e ve shonˇ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ taˍ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw anˬ k'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hk'awꞈ henˇ ve maˇ awˬ k'o nyiˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ henˇ tcuh ve yoˬ. Henˇ tcuh htaˇ yawˇ chi awˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ ve a hkaw anˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ ve a hkaw anˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a ve a hkaw anˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tsuhꞈ yuˬ taˍ leh, tsuhꞈ yuˬ taˍ leh, hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, paiˍ ve chaw k'o k'awꞈ cawˬ tu la tuˬ, yaꞈ e ve chaw k'o k'awꞈ gu daꞈ tuˬ awˬ pon, shonˇ ve chaw k'o k'awꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, te yaꞈ taˉ ve chaw k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ te tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, hpiˆ ve chaw teˇ hpaˍ, shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hehˇ taˍ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ te-oˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ tanˬ te tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ taˍ leh ngaˬ hui te yaꞈ taˉ ve te hpiˆ taˉ ve g'a nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ g'a tu te ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh kanˉ te peuˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law leh hk'a leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a ve hk'a shuˍ, maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˇ hiˇ naˇ naˇ yiˬ yiˬ laˬ laˬ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, zuhꞈ hpui hk'aw g'a zuhꞈ taˍ ve naˇ tsuhˇ yehˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo tu gaˬ tuˬ k'ai gaˬ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ chehˇ sha tuˬ, nyi ma sha ha lehˬ ve cawˬ tuˬ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpu law shi law htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve nyi ma maˇ sha kuiˬ, maˇ ha lehˬ g'a kuiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh yawˇ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve, nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve, ha k'aˉ laˇ sheˍ, gaˇ laˇ sheˍ, neˇ haiˬ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ve hk'aw G'uiˬsha lawˬ chehˇ nyi ma hk'aw bon biˇ tcuh laˇ. Daꞈ kehˬ la tuˬ yawˇ ca chehˇ ve nyi ma nuˇ nehˬ hk'aw kuˬ ve, g'awˬ leh ve hk'aw G'uiˬsha lawˬ chehˇ nawˬ pa yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ lo mvuhˇ naw paw laˇ ve, g'awˬ leh ve hk'aw yawˇ lawˬ yawˇ lawˇ chehˇ. Gawˬ lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ, haˍ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ ve htawˇ, nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ la tuˬ yoˬ. Gawˬ lehˬ ve hk'aw lawˇ chehˇ lawˬ. Gawˬ lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ, nawˬ pa yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ luˬ mvuhˇ naw paw laˇ ve, gawˬ lehˬ ve hk'aw yawˇ lawˇ chehˇ. Gawˬ lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ, miˬguiˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ cawˬ htawˇ, gawˬ lehˬ chehˇ leh lawˇ na taˇ sheˍ, maˇ chehˇ awˬ tehˬ hk'aw piˇ sheˍ. Gawˬ lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha lawˇ chehˇ, nawˬ pa yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ luˬ mvuhˇ naw paw laˇ ve,